Imukan ɛlayen seɛɛun daymen lḥaǧa n zzyada ɣef imukan nniḍen. Idurar sɛan lhiba yerna cebḥit nezzeh. Sidi Ṛebbi s yiman-is, acḥal n tikkal i d-isbegganay iman-is ɣef idurar. Ɣef udrar n Ararat i d-irra Sidi Ṛebbi tudert i lqaɛa mbeɛd mi d-islek Nuḥ, yerna yenna-yas: "Arwet, ffuktit, ččaret ddunit." Daɣen ɣef udrar n Karmel i d-isbeggen Sidi Ṛebbi tazmert-is, makken d-iceggeɛ times seg igenni ɣef usfel n Ilya. Ɣef udrar n Murya daɣen i d-inub Sidi Ṛebbi s usfel ara yemmezlen deg umkan n Isḥaq. Ɣef udrar n Sinay daɣen i d-yefka Sidi Ṛebbi 10-nni n lewṣayat i Musa i wakken ad isselmed agdud-is. Lmasiḥ daɣen ɣef udrar i iḥemmel ad iẓẓal, yerna dinna i t-iɛeḍḍem Sidi Ṛebbi makken i tenbeddal ṣṣifa-ines. Ɣas akkagi, nettagad mi ara d-nemlil adrar zdat-neɣ, yerna nesteqsay acuɣer Sidi Ṛebbi ur ɣ-issishil ara abrid i wakken ad nɛeddi deg-s. Meɛna mi ara nbegges ad t-nali, nettaf-d iman-nneɣ nettiǧhid kter. Imiren leɛtab-nneɣ yettuɣal d tazmert n ṣṣber. Yerna skud i d-nettekk sennig n tudert-agi-nneɣ yeččuren d uguren, skud i d-nettaf lweqt i tẓallit d umeyyez. Imiren tamuɣli-nneɣ tettbeddil, dɣa nettarra-d s lexbar s ḍɛafat-nneɣ d wacḥal i neḥwaǧ Sidi Ṛebbi, yerna ddunit d wuguren-is ttuɣalen d imecṭaḥ, ur d-ttbanen ara. Alluy-nneɣ isbeggen-d i Sidi Ṛebbi belli nḥezm-d i wakken ad nkemmel abrid-nneɣ, yerna nettkel belli yid-neɣ i yella. Dɣa dinna, ɣer tqacuct, ad naf tarennawt aɣ-tettṛaǧu. Ula di lmeḥna nettili di lferḥ, axaṭer neẓra belli lmeḥna tettawi-d ṣṣber, ṣṣber yesseǧhad deg ujerreb, lǧehd deg ujerreb yettawi-d asirem, asirem-agi ulac deg-s lxedɛa.